mwisi huyu mwakilishi wa ahagurutse akabyinira Imana akisimama kumtukuza Mungu n'Imana mu ijuru yanezerewe na Mungu mbinguni anafurahia. dukomere amashyi umwungere wacu yabyiniye Imana. Tushangilie mchungaji anamtetea Bwana. Amen. Kano kanya rero haguruka ntabwo icyo tuba dukora. Haguruka nyarutsa Fanya haraka. Hari umuntu acicaye Mana yawe. Haleluya. Muracicaye. Ubiriza rero. Uyu ni wa mwanya mwiza. Twavuye mu kwiza tuja mu bundi. Ndasavye. Nimeomba. Twese dukome amashyi y'Imana. My check. Tushira muri ritime. My check. Sana wampa. Shema na my Hallelujah. Tume turamuri ni yashitse. My check. Imagine make. Now what? Stop. Baraducanganije aba bantu. Watatuchanganya. Muraba mayicheka rimwe mumva. Niko twatumye ko mayicheka hakaza. Kuja hawa. Mayicheka twongereza amashyi turabe bakikoyo. Mayicheka. Tubacana. Agete hariyo mayicheka. Abandi kuvuga impundu bashira mu impundu. Uyu ni mayicheka no. Abantu baraducanganye. Hamagaye mayicheka haca. Ndabasaba ikintu kimwe. Uyu mukozi w'Imana sinzi ikintu agomba. None tugomba mayicheka. Sibo mugomba none. Tugomba nde. Amashyi turabe ko yoza. Mayicheka. Tuvuge mayicheka. Hawangu kolera. Oya nukuri. Huyu amefika sasa. Bomera mikrofoni shona mwimari. Mayicheka araberewe ntaberewe. Abamera kwaberewe tuduze ibiganza. Mayicheka twakiriye ku nshuro ya mbere muri kuno kwezi mu gitaramo ciwe. Hajya ni cyambere ni cyakangahe. Ni cyambere. Amashyi menshi. Cyangwa gitaramo ciwe cyambere hajya nk'abantu 20. Ariko mwese mwikomera amashyi. Mayicheka umukinyi w'amasinema akaba n'umukinyi w'icesa akaba n'umukinyi w'amareresa twenza bita comedy. Ngiro n'umusara dutwenza. Urakoze umunsi naje kuririmba. Ari muzotse muri kudutwenza. Reka tumwakire dukomera Imana yacu amashyi. Amashyi menshi cyane. Uyu mwanya rero wiwe awukoresha uko yawuteguye. Ndazi ntawukoresha nabi kuko ari wiwe nawe urabyumva. Abasigaye twese tubyakire. Niyavuga duhaguruke turahaguruka. Ariko reka dukome amashyi menshi mu kumwakira dushiremo impundu nyinshi mu kumwakira. Amashyi menshi. Yakomera hejuru y'Imana nayo rero. Twakiriye nde? Amashyi menshi tumwakire. Tuzamura Imana icyubahiro.
yuzuye umunezero. Yesu ashimwe. Uyu mubona ni Janvier ndio kubwayo benshi bazi ku izina rya Jaja Maicheke. Huyu mnaona ni Janvier Maicheke, wanajua kwa jina la Maicheke. Sigirimba gusa sasa ndi n'umukinyi wa masinema. Si tu lakini niko mchezaji wa mchezo wa kuingiza ndetse na comedy. Na comedy. Ariko uyu munsi naje kuvuga kuririmba. Lakini leo nakuja tu kwa ajili ya kuimba. Nduwavutse nkabona papa na mama. Nilikuwa nimezaliwa siku na papa na mama. Kugera ahangeze sinzi mama ngo asukungo yarameze kucane papa. Kwa kimo changu sijue mama anafanana hivi au baba anafanana hivi. Ariko ndashimana ko ari se w'imfuvyi. Lakini nashukuru baba kwa Mungu kwa sababu ni baba wa mayatima. Baje kwanza kukugira intahe gatoya kuko ari byinshi Imana yankoreye. Nimesema kwanza ushuhuda kwa sababu mengi sana Mungu aliyotendea. Yabanye natwe ndetse na mukuru wanje mwalimu Olivier. Amekuwa pamoja nasi pamoja na mkuu wangu mwalimu Olivier. Twashima na higejeje rero. Tunashukuru Mungu mahali ametufikisha. Hama twashima Imana abavyeyi batureze kuva ico gihe. Tunashukuru wazazi waliotulea tangu wakati ule. Aha, ndashimira umuvyeyi wacu umwongere mukuru. Namshukuru muvyeyi kwetu kuva iyo myaka yose mfise imyaka hafi 2 yego. Tangu hiyo miaka yote ilikuwa na miaka tu 2 tu. Twabeshejweho n'umuvyeyi wacu. Yeye baba mchungaji kusaidia akatukomanisha mpaka leo. Turiga amashuri bigoye araturihira tukaingia shule mambo magumu anatulipia shule karo za shule. Byukuri Imana imuheza. Kwa kweli Mungu amubariki. Narinzi yuko tubiza kuba ari live kuko ndafise abantu bari Nairobi ni Kigali na inabiye ko bakurikirana. Tulikuwa tunajua kama tutakuwa live kwa maana niambia watu wa Nairobi kama ni mambo yataenda live au direct. Ariko harakabazo kabaye muga ntacu. Lakini tatizo limeingia lakini hakuna shida. Rero tuyatevye tuge turirimba indirimbo zikeya kuko umwari bila kukawa tunataka kuimba nyimbo ndio muda unakwenda. Reka dusabe DJ hariya dushire nyimbo. DJ atuchitilie nyimbo. Ivuga ngo yarumviswe. Inasema ati maombi yalisikiwa. Mwashoko mugiye kuyumva ukundi mutari muyizi ko narayisubiyemo. Mnaweza kuisikia tofauti kwa maana nilirudi ndani remix. Ariko ni kujya nyerekeretse studio gusa. Lakini ni vile vile tu. Ego. Dushiremo rero Imana baheza. Asante sana. Haguruka cyangwa mamashi. Wasenze yarumvise musanisha mu y'amahoro yelelele y'amasengesho wasenze yarumvise ayo wasenze mutayu ayo wasenze musuzi ayo wasenze mufura ayo wasenze musuba niyabanye mfabusa igihe nikiraba uratabamwe abagusuzuguye babone bagusenga igihe nikiraba uratabamwe abagusuzuguye babone bagusenga ayo wasenze bagusuzugura yarumvise ayo wasenze uri mu gahinda kenshi yarumvise ayo wasenze imiryango yagutse yarumvise ayo wasenze yarumvise ayo wasenze shagi uri kurira yarumvise ayo wasenze umugabo yagutse yarumvise amasengesho
amasengesho bakomeze bavuge batacuza imarira kasi bahirizemo amasengesho na Yosefu yaraswe nabo bavukana bamugurisha muri Egiputa ariko ntivyatumye adatabagwa abamugurishije baramupfukamira igihe kirageze nabura atabawe abamusuzuguye babona Imana usenga naco bitwaye n'ivyo uriko uracamo kasi babirizemwo amasengesho abo mubana bovuga canke boreka kasi babirizemwo amasengesho bakomeze bavuge batacuza imarira kasi babirizemwo amasengesho na Yosefu yaraswe nabo bavukana bamugurisha muri Egiputa ariko ntivyatumye adatabagwa abamugurishije baramupfukamira igihe kirageze nabura atabawe abagusuzuguye babona Imana usenga ayo wasezeye bagusuzugura Imana ikwemeza n'abantu
Imana icyubahiro n'ubundi Yesu ashimwe Tatsu kugira ngo niko na imba ya tatu kusudi ko turasubira mu kanya kuko tutarudi tena baadaye. Reka sabe amanaziri bazuba ndugi hano Acha nisima naziri wa pande hapa mbele. Izindi tunasho turazirimba mwanya waboneka Na zingine tutazimba muda kupatikana. Reka amanaziri badoge icyo bafasha. Chawa na ziri wa pande wanisaidia. Turabira indirimbo ivuga ngo nta kiyinanira. Tunaimba yimbe nasema kuna kinamshinda Mungu. Wowe ushizera ko atakinanira Imana kuzamurira Imana. Wanaamini kuna kinamshinda Mungu inua mikono. Imana ivuga bikaba yategeka byagirana. Ni Mungu anasema yanatimia. Haleluya! Mutonde neza mugire ibintu hari impamvu ndabakeneye n'Imana ivuga bikaba yategeka byagirana kandi ngo tena hivi uko yahozeho kera kama alivyokuwa jana n'uyu munsi ni kwiza na hivi alivyo leo tu. nta kintu na kimwe kinanira Hakuna kimoja kinayomshinda Mungu. byose arabishoboye Yote Mungu anaweza. ndabona bariteguye kandi barashajije Naona wanapendeza, wanatakata vizuri. mwumvirize message iri mu ndirimbo Sikia ujumbe iko katika hii nyimbo. dushiriremo rero Tuwekee basi. yego twongere tudushubahiro Just